I saw something ngabantwana bayi-2 abaye babulawa ngumntu ebebonwa benaye. Ndaziva ndicinga into yoba nathi sasiriska at very young age kwezaa age zabo. Ndaziva ndibulela ubawo ngoba nathi sasinda, ngoba sasikhwela ilift ezimotweni singazaziyo ukuba sileqa ebumnandini. Thanks God that sasingaseli and sasivele sibe nelaka yophuma silahleke simshiye apho loo mntu. But these days kubi, ngoba ke thina sesifundisene ukuba singatyi imali yomntu. Singakhwela emotweni yakho but sasingatyi imali yomntu. So these days ngoku umntu bukukhuphele imali, ufuna umbhatala ngomzimba wakho, uyathanda awuthandi. So it's more like a rape, because kaloku khange ungene epokothweni yakhe, nguye okubuzileyo ufuna ntoni wakuthengela. So girls, ndicela uniwonishe, be careful bantwana bethu. Be careful, kubi kwezi ntsuku kakhulu. May their soul rest in peace. uThixo abaphendulele because bebengazi. And khange bangene epokothweni yalaa mntu, bengakhange bathathe ikhadi lakhe. Nguye babuzileyo babuza into abazithandayo. Please girls, be careful. I was once a girl. I'm a mother now. Ndiyanicela bantwana bethu, be very careful. Thank you guys. Bye.